Apwoyo Emma Akwero mi mina rukca mi lok ki Oyet Stephen ma tye ka a ki Archbishop John Baptist Odama Care Center ma tye ka yabbe i Kitgum nyo ma dong tye Kitgum ka neno kit ma gin gijolo kwede peko mapat pat ma tye ka yelo lutino ma megwa. Otyeno matin atye i studio ki Stephen Ajoli. Apwoyo matek Emma. Apwoyo. Ber. Waneno wutye ki program ma mito neno kit ma kimiyo kwede kony me yot kom it lutino ma megwa. Pe angeyo wiye wiye iromo kong tongi wa wek kong ngat atye ka neno One Luo TV onen ngo ma Archbishop tye ka kati kwede. Ber tutwal, One Luo TV kacel ki jo ma tye ka nenowa. Archbishop John Baptist Odama after neno lutinowa kit ma gitye ka batte kwede, kit ma gitye ka to kwede can, okati ki tam me yabo Rehabilitation Center ki Habilitation Center pi lutinowa ma tweyo luluc kacel ki families ma meggi. I kine program ma omiyo en okati pi center eno-nu aye ni lutino mogo ma dong kitweyogi atweya i tok ot calo dyegi omyero kikwanygi kikel i center wek lunyodogi olo to gubed ki kero me timo tic ma tye productive. Me aryo, lutino mogo ma olo olo tye ki kero ento gitweyo two eni-ni, kikonygi ki tic cing ma romo kelo kero onyo ni romo medo kerogi me bedo productive in the society. Ci Archbishop John Baptist Odama kacel ki lawi rwodi kacel ki omine Retired Bishop Mark Lloyd Becker Ochola gutamo ni pire tek adada ka kacel kitoro cing weki kikony lutinowa man ma tweyo luluc-ci. Ngat ma tye ka neno Wan Luo TV romo bedo ki lapeny ni, Center eni ma watye ka lok iye ni ocako tic awene bene dok watye ki lutino adi kombeddi ma waloko ni? Well, center kikome kibiyabo i nino dwe 24 me dwe wabungwen i mwaka ni tentatively. Organization eni pud kicoyo i mwaka ni ento kony matino tino ma kibedo ka miyone onongo dong tye. Ento macalo organization, lutino ma dong wanongo ni goro adada ma omyero kikelgi i center ma inongo ni mogo kitweyogi atweya, mogo tye bed ridden, ma lunyodogi pe romo cito ka mo ka tic omyero gaka gwokogi, gin tye 553. Ma center tye ka mitone ka twere kicako mot mot, mot mot paka wanga we have accommodated dano 553 weng i center meno pi rehabilitation. Well, watye neno lutino 550 ki wiye romo bedo namba madit tutwal ki neno in terms of resource mobilization pien gin ma an angeyo ni 100 ki icako neno the physical well being pa lutino ni pien wanongo ni through physicals giromo tekki ma pe giworo ne ma goro ne myero kinong kita ginyanyo kwede kin tyengi me cako neno kita giwoto kwede. Exactly. Now that is the rehabilitation ma tye ka katti. Me aryo watye ka neno lok kom cam ma nongo tye matek tutwal. Kombeddi ka kiwaci kiraa cene mapat ki jami aryo ma aloko ni peko ngo ma wutye nene madit tutwal ma mito kony pi oyotoyot? Ma pire tek atika atika kombeddi cawa ni ma ka yani onongo kerowa tye wabikwongo bene kede before rehabilitation center aye cam. Lutino enini ba, kadi wa pe lutino keken wa lunyodogi ni ka cam gin acama dong tye i ot, wigi bibedo mupye. Calo ma kitweyogi atweya ni, kec ka ocako nekogi ka ce pe itweyo, obimal del lum. Ya ci ma dong pire tek loyo cam, lutino eni camo abnormally, camo abnormally ci cam pire tek adada. Peko namba acel ma wanongo ni pire tek eno. Me aryo, yat ya, yat me konyo lutino ni. Lajinge moni kiwaco ni tye, ento ma dong gudongo ni gidek donyo i yat. Ki dok yatte nen calo omyero kiwot kwede i kin piny, ma ngat omyero owot kwede i kin piny-ngi dong ngo? Peke. Ineno. Atamo ni gin ma tye ka yelo dano me acel ni yat ka ma kinongo iye tye mabor. Abibedo i kin jo mubedo ka neno kit ma kipoko kwede yat. Dong ka watye ka neno eni calo peko ma tye botwu ki bot lunyodo, i project ma wun wumito cakone eni, Wutye mito tyeko peko ma mene? Kong waa ki i lok adek, waa ki i lok ayat, ki dong ngo ma mitte me cako tyeko peko eni? Ber, Archbishop John Baptist Odama Care Centre omiyo yo ma romo 45 me konyo lutinowa ma twoyo luc luc. Me acel aye care service, meno pi lutino ma omyero kigwokgi i rehabilitation centre. Me aryo, vocational skills training and economic empowerment bot lutino onyo ni lutwo ma kibiterogi under habilitation. Me adek, community outreaches eni dong kwako poko ngec bot lutwa i Acholi because community omyero kong bene guwor lutino ni pien lutino gitye ka kato ki i peko ma lilik madongo ma jo ma komgi yot gitye ka bolone i komgi. Ngec ki myero wayewu ni twoni tye ki omyero kito cing i konyo lutino ni. Ki dong ma pire tek, konyo lunyodogi ni kik olo to gino mo, income generating activities, onyo involving them tutwalle calo i cako gi wek olo olo guyele bene i kin mon wadigi gidwogo romo konyo lutino ni ki gang mo pi jo ma dong olo olo giromo bedo gangi. Pien ni i wot ma wan owoto i kin piny, an awoto i kin piny dwe 4 constant in five districts. Dako ma nongo onywalo lutino ma twoyo luluc ma romo aryo adeki mogo nucwaro kwero. I can give this 70% out of 100 pi jo ma gunywalo adek. Nongo kitenyo oko. Ci nongo tye ka kwo i miserable life kacel ki latinne-ni. Peko madit tye ni lok ma tye atir ma make ki lok luluc pe tye ka wot i kin dano. Me acel, lok kom pwony. Me aryo, kit ma omyero kigwok kwede ki lutino-ni oweko Archbishop John Baptist Odama tye ka kato ki program me neno kit ma kiromo dwoko kwede deyo. Pol kare awacci deyo. Pyem ka in icito inongo latin ma tye ki two luluc cocok nongo pe wa ki bongo me aruka. Latin ma tye ki twerone nongo kitweyo i kom tol. Itammi latin eni kerone tye kining? Dong pi gin ma pire tek, nongo waromo penyowu, Wubedo ka nongo kony wuyubo centa ma wumito yabbe i dwe 4? Wunongo kony eni ki kwe? Ki dong kony mene ma wutye ka lwongone kombeddi ki bot anywali me Uganda? Ber, Gulu Archdiocese i kare con pa missionary schools kigedo mapol. Ci one of the schools onongo dong tye redundant and with a lot of good dormitories. Archbishop owaco ni ku, cene-na peke, ento abimiyo cukul in acel-li dok adyero pi lutino ma twoyo luluc. Omyero wa renovating school eni-ni waketo gino mo ma romo konyone dok wadongo duru bot lobo mapadi padi, dano mapadi padi wek guto cing kacel. Centa eni pe obibedo mega, pe obibedo pa larema Mark Lloyd Becker Ochola, pe obibedo pa Rwot Acana, but wek obed open bot dano ducu wek kikony lutino-ni. Ento nongo oluto lutelane tye. Ci kombeddi cawa-ni kony ma wanongo me yabo centa ene ki bot Eklezia bot Archbishop ki cako timo renovation matino tino ma en omiyo. Ento lim ma dong wanongo ni madit ni me cako centa pud peke, oweko iwinyo waci ni kibicake i nino 24 me dwe me 4 mot mot ki dano manok nok wek ka dong wanongo kero mapol wabijolo dano egini ducu. En gin ma omiyo tin watye i Wan Luo TV ni ka twere, ka twere Archbishop Odama tye ka dango cinge, Mark Lloyd Becker Ochola tye ka tango cinge, Rwot Acana tye ka dango cinge ni lutwa waribu cingwa kacel kare dong oromo ma waromo ribo cing wek wanenu gin ango ma waromo timone onyo walweny i kom twoni ma kicoto nyo ni ma kicelo. Apwoyo omera ma pwod tye i Wan Luo TV, itye ka neno odiko matin watye i watye ka boko lok ma pire tek i segment ma megwa. Wabedo kany wan ki Emma Kwero ma en oye ni wamedde kong ki boko lok eni i aboka lam, gin ma pire tek ma tye ka a i kumalo me Uganda. Bene ka ineno pol kare two luluc obedo ma kine ocot ocot ma inongo ni. Coordination pe tye ma tye atir. Ka dong tin waneno ot lega okato me neno kit ma gin gitimo kwede program man nyo ma gibino ka neno kit ma kinoto kwede dano karacel, pire tek tutwal. Ma pud pe aloro program-mi me dok cen i program ma megwa mukene ma nongo tye ka wot i ruu piny tin, amiti iwacciwa gin mo acel ka gwok itam ni pire tek ma nongo wi owil imiti lanen Wan Luo TV onen odiko matin. Ber lunen Wan Luo TV kacel ki moderator, an atye ki lok acel pa Archbishop Odama. Ladit Archbishop Odama tye ka miyo lok man ni, Obedo ticce, obedo ticci, obedo ticwa me konyo lutino ma tweyo luluc. Dong en lwongo wan ducu ni waribu cing, watoro cing, kacel ki Wan Luo TV, kacel ki Arch Bishop John Baptist Odama Care Center, kacel ki in, wek lutinowa ma tweyo luluc-ci gunong alokaloka i kwogi kacel ki familigi. Opwoyo matek in itye ka neno program ma megwa i Aboka Lam i ruu piny tin. Kimedde ki neno program-mi ceng jwi kun nongo wakelowu welo mapat pat ki dong lok mogo ma pigi tego ma nongo myero wanywako me neno kit ma wadongo kwede lobo ma megwa. Gin ma myero inge kit omera waco kwede lutino ma romo 500 nyo 5000 tye ma gimito kony. Lutino ma romo 300 tye ma kwogi dong otuko rwenyo ki two luluc. Watye ki lutino mukene ma dong gitye ki a disabling situation, ma dong severe illness, pe gitwero wot, pe gitwero konye kekengi, ngate moni omyero obed konyegi. En oweko kitye ka yubo care center me nenone ni ka wan watye ka gwoko gin, lunyodo myero ci medde ki tic ma ceng jwi. Gimito dek, gimito yat, gimito gwok, bene gang myero omedde ki dongo. Pi Wan Luo TV, weka wamedde anyim ki program wa wani Emma Akwero. Apwoyo matek. Kombeddi dong i cawa me yotkom lok ma tye ka kati kombeddi aye gamente mito ni kicak culo daktari me kin gang. Pat lok eni amaro mar mo gamente kombeddi lanweno ca kimedo wel mucara pa lupwonye kombeddi kitye mito cako culo nga daktari me kin gang wek gunong cene dwe ki dwe. Developments ma atye ka marone. Well, ki ineno koko obedo kare malac. Ineno lukin daktari kin gang gitye first line officers in terms of mobilization. Ka in imito oto lwak, cit mere bot village health team. Ka imito ngeyo ni peko moni tye i kin gang ka moni, gin aye gikwongo kelo lok weko dano ngeyo. Emergencies calo koleragi, kono two typhoid, kono peko pa pii, kono two ngo ma nongo tye ka yelo dano-ni, pol kare gin aye gikato kwede. Ka dong imwinyo gukok, nge atir ni there is need to go and investigate. Dong ngo maber ni minigi cene nyo cako culogi. Abe ka tam ini are they part of village health teams? Yes. Village health teams gin no ginongo mucara no no. Ginongo on gi pay per basis. Pe monthly, pe dwe ki dwe. No, ki minigi mere ka tic moni tye ci. Ento dong me cako nene ki minigi ni is a good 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 move. Aneno calo pire tek. Adada eni. Yes. Of course, standard me kwo tye ka medde. Rom aroma ki LC1. Imwinyo ca weng ni ah LC kono gin ango. LC tiyo tic madongo ma kine ma o kwede bot lutela wa MP gi ni nongo okato kong ki cing LC moni. Ento nga ma nenogi ni kiculogi ciling adi? Cene pe. Gitye ka tic ca weng en cene ma gijogo ki kin dano ki bene dong local facilitation ma a ki bot lwak en aye gin gitiyo kwede. Me neno ni ticgi otimo ngo? Ocito anyim. Dong rom aroma ki the VHTs, ka ineno kitye ka kato me bino ka minigi cente, meno kitye ka minigi kero kong me acel me medo gufugi me tic, ki dong me aryo minigi deyo moni wek bin bene gubed ni wan bene otye ba, pe dong obed ni a ngadigi yo. Nongo pe obed calo koko lyel i ngadigi yo, gitye ka tic ci dong ko. Pien village, daktari i kin gang nyo village health teams gikonyo adada pat. Ingeyo kit ma piny bor kwede ki ot yat pola kare. Oyat tye wa ka mo ni ca keken ambulance pe aneno ni ca tung i Butaleja ka moni kenyo dul moni gukati ki miyo ambulance gari ki ngo ki ot yadi wek gubed ki kero me kubo kin dano. Ineno ni ca arua nurse mutero gine patient ne ki ngo ki wheel chair ni. So village health teams konyo mada i kin gangi ma nongo ot yat bor adada ni pire tek ni wot ma nongo giwoto ki tyengi ka komgi gom nongo gitye ki gari olo olo kong kikonygi. Ki bene gin ma tye ni pyem kingeyogi i kin gang, tic kwedgi yot. Ma kingeyo angeya ni o ka waringo bot ngadi romo connecting wan bot ngadi weko kikeliwa gin ma kuman. An abineno mego mo nino mo iye obedo ayelone. Kiringo bot lamego mo en village health team meno ni oo ogoyo mere cim connection tye. Dong pol kare ni kitiyo ki jo ma nongo wigi bene twolo manok me neno kit ma gin giromo konyo kwede lwak. Oweko ineno ma gitiyo maber ni bene nongo gicok ki lwak. Gin ma gamente tye ka timone aye ni lwak orwite i kin gang konyo wan ma wabedo i kin gangi me neno kit ma wakonyo kwede lumegiwa, omegiwa, ki lutinowa i kare ma nongo peko mo tye ka bino. Pire tek mada, itweyo maber tutwal Pat. Kong dok wa nen manok lok me tuko Pat, lok ma oyomo i dano lawor, lok me loyo pa Jacob Kiplimo. Well, Aneno in pe ineno sports madwong Uganda is proud. Uganda is proud. An keken iya yom. Aneno I dyewor odiko ma aco-ni nyonyo pa muno weng tye ka wor Kiplimo, Kiplimo, Kiplimo. Vidio-ne mo keken ma obedo angwec cocok nen calo ngati mo omako en matitidi-ni ka obolo. Dong ineno excitement ni ka gin moni timme kicel dano weng loko iye. Kadi wa in ka itye i dugu gang, i dugu ma iyi yom. An abedo calo atimo story pa Kiplimo i ceng aryo week mukato ca-ni ma tye ka wacce ni En ibedo i race madongo madwong. Ibedo i race ento imiti this time ka idok imiti idug ki goal i 10,000 meters ni. Ci kipenye waco ni how sure are you ni you are going to come back with a goal? Ci owaco en itimo training. Itimo training matek ma ka idugu this time round imiti kiyub regional centers me ngwec. That was a vision ma ineno anena ni ngat ma tye ka nene ni tuku me ngwec odongo i region weng. Dong ka obino oloyo tin mudwogo 10,000 meter odwogo i goal iwa i yom ic do. Obedo dong goal aryo ni ca Victor Kiplagat bene oloyo ma nyuto ni wan macalo anywali i Uganda ngwec tye botwa pe inongo wa ka loyo matek tutwal i lok me odilo ba soka dok pe wadwong iye West Africa dok dit i lok me soka. Rom aroma ineno in pe iromo mako An angeyo mere i wi lobo-ni, aye mere kobedi awocci lok adi, kit iwaco ni an pe amaro dil neno tuko-ni. I wi lobo-ni aneno tuko adi? Aryo. Aneno ngwec, abedo piny awinyo wer matek, acito ka gweyo karate, mudong i bota pe tuko, aling mere mot kit ipenya bene pe angeyo. Pe tutwal i kit me tuko Commonwealth Games ma kombeddi tye ka medde anyim pud i lobo me UK, Birmingham, kombeddi latinwa mukene muloyo Jacob Kiplimo oloyo aye meters 10,000 lawor manyo ni gold kombeddi dong watye ki gold aryo i kit me pyem me Commonwealth ma pud tye i UK ni me tuko madwonge okuko ni Sarah dong yubwa ma kilwongo ni bar pa wan luo ca abongwen mo otyeno bedo cako ceng baraja wa i ceng abic ca 11 bo okur Raj MC ki yubwa ma kilwongo ni Karwate obed kany ka nenowa kany i Wan Luo TV. Kombeddi bene dong ki luwe agikki me program wa alego ni wukurwa dok diki cawa marom. An abedo Emma Akwero karacel ki Pat Larubi walego ni wubed maber. Yub ma ibedo ka nenone lakelli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odii, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, mm, nongo apokapoka me mitte.